Hello, tuni cookie channel vajo se nambon chawin lem nei win tunia hi bank fraud chung chang ho hin sei hitin Indian gamsunga hi bank zat chom chom omen private company a hi in a hi lawai la government bank jong omen ta chu company zat chom chom jong hin bank tampi a hon a hi in la hi chi bank fraud ti chu bank nga ko na loan la nung pi lo ho hi masanga patna ana in hi jong le tu chunga hi alin pen ai tai tu chunga record wang hi tammo mong eti a chu record mu hi in hi chi chung chang hi neu khat hi het thein de win hin sei hoitin hi chiwa hi koi hon sum ala wa benga ko na sum ala anung pi lo ham ti ai le hi chiwa i mu de wa hin CBI in jong tu a hi ABG CBRT ho hi cho hin long asim jiu a hi in ichi long sim na dinga sumlut ho jo si man cha ho cho na dinga hi benga ko nai sum ala jiu a hi in hi ta hi long len ta o sim wa azu la jo te ngola beng ho hi ta chu sum hi api jiu a hin la tu chunga hi ga veleu chun na 22,842 crore lang hi ta chu hi chi company hin ala in tu a hi api thei ta poi ti a chu bank fraud ti a hi amount announce a bolovin aban le hi chi 22,000 crore lang ala na wa hi bank izat ham khat hi akitang dene ti a jong chu record mo a hi in ega he thei diu chu tu lai hi e ho e mi ho jong hin bank zat chom chom ahung ta in eta chu bank zat chom chom ho account i hon tengol ichi thei diu khat chu government a neu khat government a jong account hon ha le jong le neu khat a safe deu lang hoi ivet ji deu a hi in private ho hi a hon jong ha salo a hi in chule hi chi ho hin ATM hana boina ahung thun ting le chun ei chan ge a jong saving account neu cha ki hon jong le I chan ham khana I tong kha ai ti chu head deu a hin hi ja chu account hoi I hon ting le government lang ho jo hi neu khat imano deu ga he thei dinga SBI Canara ti ho hi chilang Punjab bank ti ho lang jo hi neu khat ngai to ja moten private lang ga he thei dinga Axis bank a hi in HDFC a hi in ICI a hi in hi chu se hi neu khat ignore ball jap ding ti chu he thei ne de wa neu khat ka se a hi in chiwa chong hi ga velo chu news za chom choma jong hi to a hi munza chom choma hi amaw in sum tampi ane do pi wa 22,000 walang crore hi bank anung pi lo phan ba to a hi bank izan ham khan hin ha satna ato ti a jong chu report mu a hin hi chin na chunga hi tu a hi politician ho jong I chan ham khana kiniel na tai ti jong chu mu ain chabai belau hen congress in jong ichi Modi government hi nga hi I chan ham khana hi chwa hi kiniel na ahin podo vin koi sonja chom chom ho jong adong vin a hi thei le ABG CBR ho bank fraud chung changa hi government in ngai to hen akhoti lawai le government finance jong I chan ham khana hi chi hin ahin to kha ding thei thil a umi ti a hi namo in kiniel na ho jong tai ti jong chu mu ahin tu a jong hi ga velo chon bank za chom chom hon jong ni ta cho press release ho a hin bolovin munza chom choma jong hi chi ABG CBR ho chung chang hi ne sei che pi win ka sumu hi iti ding ham ti chan ge ya jong hi ama in release an bolvi ti ho jong chu mu a hi in ni chi ABG CBR kiti ho hi 1985 laya patna no mahin masanga cho ana active a hi in I cho hin I chan ham khana hi sip ho long lien ta ho jong hi an sim do a hi ta in ja chu bank za chom chom jong hin trust na hi aneu ata san na hi aneva ita cho ana pi o a hin la hi chi tu chunga 22,000 crore lang sum a hin pi lo now a hi lo la NPA a chi na ho hi chi bank hon NPA ti chu asum anung mu thailo naw hi tu chunga hi thakhat na ma hoin na sum hin nung pi thei ta pong ti a he ase o hi point ni chi event nai le chon record dung ju ya chu 2013 la ya patna hi ki pan a hi ta ni chiwa jong hi I chan ham khat benga ko nai sum anala wa na pi zo lo I chi 2013 la ya patna ki pan a hi tai ti chu mu a hi in bank khen khat chun
2015 16 ho vela zong hi hi chi company a hi lo le hi chi si sim ho long sim ho hi loan pi zong hi anga gam ta win hi chi koi ma chan hi chi te company hi sum ho zong apeta poi ti a zong chu mu a hin a hi le tu chunga hi chi 22,000 crore lang hi chi ten benga ko na nala wa anung pi lo la wa hi koite benga ko na hi sum a hala pian wam tele hi chi imu de wa hin ICICI hi company a hi in chi government a hi point ama ho hi tu chunga gen thei le a hi ta in hi je a chu tu chunga ICICI te hin I chan ham khana gen theina anei win bank dang ho jong hi ga velo chon IDBI ama ho hi 3,639 crore a hi in aban le SBI 2,925 crore a hi in ban le Bank of Baroda aban le Punjab Bank aban le 23 other banks ti chu bank som ni le thum dang ho a jong hi ama ho hin hi ta chu 6331 crore lang jong hi alado kir veti a jong chu nu a hin hi chewa hi bank za chum ho jong hin tu a hi ha sat na tu 10 crore sang wal ahung kila do ta ai le chun amount niaw lo a hin la hi chewa iga he thei kit deu khat chu IDBI SBI ti ho hi a hi teng le chun government in kumchenga hi bank a chi ha jing theina ding bank ran jing theina ding wa hi sumneu khar khat hi chi bank ho a jong hi deposit bol ji vai ta cho ki tho pi ji wa a bank ho a thi lo na ding chana hi pan ala a hi in la hi chi ICI ho hi a hi teng la chon private a hi in government in I to banga gen theyan la ha sa jong la ki tho pi na ding lampi lo a hi in ji a chu ICICI te hi tu chunga hi again thei le vi ti a chu mu a yani ja chu abul langa ka ga sei e hon chong account ki hon ding tiengole ichi theu angai je me government in atu ho government lang ho zo hi neu khat I chilang ho zo a hi account ki hon go tin private ho ai ki hon po ti chu neu khat ka ga sei num a hi ni chwa hi ICICI a he an ki hon khata le chun tiam khana boina hong thung hen lang na sum chu na ki chat je a hi lo lan na pen it is saidam na ki chat je a chu asum hi itiam khana bank hi zat hin crore hi zat pi hi but na anei ta ai le hong thi khamai the he ti a naga kila do go nai le chun chiwa hi na boy pat de ta chu isi a chu a hi thei chana chu government lang bank ho a zo hi account e hon no mobile ni chlang ho zo ai ki hon hi te ti chu ka ga sai no ma hin I chiwa jong hi ga ve leu chun other bank ki ti ho loi chu bank za thum ma ko na anala na ho chu hi chiwa hi a hi in Punjab bank a hi in syndicate bank e chiwa yes bank a hi in Canara bank a hi in hi ta hi bank za chum ma jong hi amao hin crore iza zat ham hi ala do hen aniau pe na cho hi la yes bank a hi in yes bank a jong hi crore ni a hin hi chi crore ni hi aniau pen hin la hi na dang ho jo se hi crore som chung langen ni ta cho ala do a hi in ja chu tu chunga hi apma ho hi a director pa a hi in aban la a company a hi in government in nasata bank fraud ti a chu amao chungai pressure abolovin aban le hi chi company to a hold do ding hi chi company in agang thailam pena asa theina ding ho jong hi boljing of it chu mu a hin la company khanin kapizo ta poiti a surrender ong ki bol ta ai le chun I chana bolu jong le ATM khana anei ago ho jo si jo u jong le krol khuza pi chu a hin nong le do lo deu chu ta san talo ai in hi che ba jong hi ga ve ki lo hen masanga hi chi 2020 news ai tain 2020 a jong chu India sungmo monga NPA chi benga kona NPA ti chu non performing asset hi chi achi na hi 14,000 crore lang hi an hi a hi tain a hin la tu chunga hi 22,000 lang ong lingi ti a chu mo a hi in ban le news kan khanen a seina chu tu a hi NPA growth hi
9.5% lang hi hungge in te ti a chu amao hin release ong press ho ajong chu release mo a hin na ban le newspaper khen khana chu iga bet kit nai le tu a hi NPA ratio hi 2 kum financial year chana hi 11.2 chan hi hung thung to win ti ti a jong chu amao in phondo na ana nei ki rovin aban le tu a hi congress ho jong hin Modi in Indian government ahin po apatna hi chiwa bank fraud hung mong hi hi zat pi hi aling tai ti a jong chu amao hin ngo na ananevin Modi in government ahin po ti chu congress apatna BJP ahung ki khela patna hi gamsunga bank fraud hi hizat pi ling a hi tai ni za chu ATM khana Modi government in hoita hi choi avet chen lo wai le chun gamsunga finance lang jong hi I chan ham khana hung boy thein te ti a jong chu kinel na za chom chom jong he ana navy ti chu he theina de watu ni cookie channel la bank fraud ti ho a hi lo wai le chi bank fraud hi koi penin ahin bola ahi lo le hita hi 22,842 crore lang hi loss a uma NPA a chi jing thei ham ti ho iga het thei na dewa in se wa in tu le tu a hi adi se na ABG CBR director pale a company ho chunga hi ngo na lien ta umi ti chu e thei na dewa tu ni e pawa iga sei theu I chan chu in tin ido no mo mai le comment langa ko na chu nin ki do ki the hi tuni ku ki channel va josi na bon chawen pathin in pathin bo jing taw hen pa e